Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala ad-dina ribatan matinan baina qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mengkaji pada malam hari ini tentang yaitu hadis Nabi qaulukal haqqu dalam doa tahajud atau dalam istiftah salat tahajud. Tadi kita telah bahas wa wa'dukal haqqu, bahwa janjimu adalah pasti. Sekarang wa qaulukal haqqu, dan perkataanmu adalah benar atau juga pasti. Di perkataan Allah ini menjadi kalam Allah, disebut dengan namanya Al-Qur'an. Kemudian juga ada kalam Allah yang lain yang disebut dengan hadits qudsi. Cuman qudsi ini adalah kalam Allah yang dibahasakan dengan bahasanya Rasulullah SAW. Kalau Al-Quran adalah redaksinya dari Allah, semuanya adalah kalam Allah, tidak ditambah, tidak dikurangi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah mengatakan, Nabi mengatakan wa qaulukal haqqu, dan perkataanmu adalah benar. Artinya adalah la batina fihi. Tidak ada satupun dari perkataan Allah yang disusun dalam kitabullah Al-Quran Al-Karim, dari surah Al-Fatihah sampai surah An-Nas, itu tidak ada kebatilan sedikit pun di dalamnya. Ditantang sejak zaman dulu umat manusia ini, kalau bisa menunjukkan kebatilannya di mana, silakan menunjukkannya. Tapi belum ada orang yang berhasil menunjukkan kebatilan daripada Al-Quran. Justru yang menentang Al-Quran maka akan batil sendiri. Laqad ja'al haqqu wa zahaqal batil. Sungguh telah datang kebenaran, Al-Quran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW, dan binasalah lawannya kebatilan. Al-haqqu min rabbika, kebenaran itu datang dari Tuhanmu. Alias sesuatu dikatakan benar itu kalau Allah Subhanahu wa taala menetapkan kebenarannya. Tapi ketika Allah menetapkan kebatilannya, tetaplah dia batil meskipun kita senang terhadapnya. Nah, jadi kebatilan tetap batil meskipun seseorang senang terhadap kebatilan itu. Tadi ramai di medsos, ada seorang bayangkari kemudian mudoroso nang sosmed, ngadu kepada Pak Jokowi, ngadu kepada Pak Kapolri bahwa suaminya menikahi siri adik kandungnya. So dilaporkan ke Propam, dilaporkan ke Kapolres, macam-macam, yang gandeng bojone perwira, maka masih mentok. Nah, kemudian dibawa ke pengadilan agama, ke KUA, semuanya dikatakan apa yang dikerjakan oleh suami ibu adalah kebatilan. Kenapa? Karena menikahi adik kandung istri, mengumpulkan dua wanita yang bersaudara hukumnya adalah haram, meskipun nikmat gitu. Meskipun nyenengke ya ora. Di bojo loro nyenengke ora kira ya. Allah, kalau umat apa pengalaman. Nyatane kon misah ora gelem. Nah, kan nyatane sing bojone loro iki mau dilaporke nang Kapolda ora tedas. Kenapa? Seneng. Artinya apa? Seneng apapun, rasanya seperti apapun, nikmat kayak apapun, kalau disebut batil ya batil. Meskipun kau suka dengan itu, tetap itu batil. Nah,
Dan itu disebut tidak hanya kebatilan dalam artian melakukan kesalahan, tapi bahkan juga melakukan perzinahan. Karena tidak sah nikahnya, maka hubungan juga adalah haram. Sehingga kalau laki dan perempuan tetap itu namanya zina. Ya. Ada curhat juga. Seorang TKW dari Indonesia kerja di Jepang. Kemudian salah seorang daripada manajer di kantornya jatuh cinta kepadanya. Kemudian dia melamarnya, dikatakan oleh nikahi anakku, dan perempuan juga mau kalau si Jepang masuk Islam. Kemudian akhirnya mereka menikah di Jawa setelah masuk Islam dulu. Nah, setelah punya anak 2, dia kemudian menjadi murtad kembali. Padahal selama dia masuk Islam itu orang tahu sholat ya. Orang tahu sholat. Nah ini yono ini. Yang bunuh gede yono itu. Ya. Jadi masuk Islam dulu, kemudian menikah, ya orang tahu sholat belas. Setelah punya anak 2, mengasihi Jepang tadi itu murtad. Nah, si perempuan ini melihat si suaminya kembali menyembah Shinto, menyembah namanya Dewa Matahari. Maka meskipun serumah, dia tidak mau serumah, tidak mau sekamar dengan suaminya. Yang jelas, kalau Mas tetap seperti yang Mas lakukan sekarang, saya tidak mau. Ya sudah, akhirnya dewi-dewi. Selanang buh. Apa nang jopo yo serong apa ono ramudeng. Yang jelas perempuan itu kemudian serumah tapi tidak bersama. Sampai 8 tahun. Nah, sampai 8 tahun. Dan anaknya dididik menyembah Shinto. Si ibu ini kemudian jadi gelisah. Lalu kemudian bingung piye aku nak arepe mulih gawa anakku. Nah, secara hukum Jepang mungkin anaknya wong Jepang, mau bapaknya Jepang. Ini tak go mulih aku beban hati. Ngopo dia anak loro kok dadine penyembah matahari atau Shinto. Terus piye iki? Inilah makanya pelajaran buat kita semuanya. Terutama wanita dan juga laki-laki. Nek golek bojo ki nek beda agama, meskipun dia sebelum menikah itu berpindah agama dulu, pastikan dicek dulu. Bila datang seorang wanita kepadamu dari Quran Kitab dan dia masuk Islam, maka tes dulu, dites dulu, dicek dulu. Kira-kira Islamnya 2 tahun, setahun sholat apa ora? Nah, kadang-kadang jenenge cinta itu lali apa-apa. Cinta itu buta. Makanya ukurannya jangan cinta. Aturan Allah. Makanya dikatakan dalam Mutakinah itu, jika datang perempuan kepada kaum mukminin, supaya apa? Diuji dulu. Laki-lakinya pun juga diuji dulu, sama-sama diuji. Apakah dia nanti setelah Islam itu dia sholat, kemudian menjalankan syariat Islam dengan baik atau tidak? Kalau menjalankan dengan baik, baru silakan menikah. Kudune ngono. Yang saiki masalah kuwi mau ora betah ngempet kuwi. Aja toh, 2 tahun kesuwen. Makanya ya ini akibatnya. Nek ora betah nunggu 2 tahun golek bojo sing seagama yang sudah benar-benar terjaga agamanya. Kenapa? Nikah itu karena 4 perkara. Ingat kan kalau perempuan dinikah 4 perkara. Pertama karena kecantikannya. Yang buat kamu narik apa? Oke, kamu tertarik? Ya, seneng. Oke. Kedua, karena yaitu hartanya. Bondone sing dipangan selama itu harta halal apa harta haram? Kira-kira wong kuwi mau digedhekne saka duit halal apa duit haram? Ngapa? Sebab daging yang tumbuh dari perkara yang haram itu tempatnya besok di neraka. Wah, iki bapak yang mbok imbian ini bakul babi jadi daging celeng iki repot.
Nah, ya wis golek liya, meskipun ayu putih mimpluk wis gitu. Pokoknya body. Ini tapi kalau dia ini ternyata belum terjamin, kira-kira uangnya digedekne ke saka duit apa? Digedekne saka bondo apa? Dicek. Apa kerjanya bapak ini? Sebenarnya kerjanya adalah tukang cap jikia. Alah. Nah, apa kerjanya bapak ini? Peternak. Ternak apa? Asu. Berarti ternak asu, berarti padha wae. Wes tinggalkanlah cari yang lain. Perempuan itu meskipun dia jelek kulitnya, hitam rupanya, ya kan? Kalau dia beriman, dibesarkan dari uang yang halal, insya Allah akan jadi berkah pada yang bersangkutan. Nih, ketiga, dicek nasabe piye. Kira-kira urutane iki bin sapa tekan bin sapa. Aja-aja bin A, bin B, kemudian bin Namrud, wis. Anak turune raja Namrud. Aja-aja malah bin Fir'aun. Lah, sing nyane bin Qarun barang malah itu. Ini loh. Yang keempat karena agamanya. Agamanya yang baik. Nah, kalau ada keempat-empatnya top, tapi nek ra komplit fatar bidatid, dirilah yang agamanya baik. Taribat yadaka, akan beruntung tanganmu. Ya, berdebu itu beruntung. Wong iku nek bojone sing menjadi teman hidupnya orang soleh beruntung. Beruntung apanya? Selamat dari hal-hal yang menyebabkan kecelakaan. Nih. Dan itulah kadang-kadang cinta itu membabi buta. Cinta iki marai ora sronto. Aku langsung cinta neng ora seranta. Sronto ora sabar. Setelah kesusu nyawang. Ini balang-balangan suruh nek Pak Giman. Kesusu weruh. Itu loh. Sing ngene-ngene iki sing gak beres itu. Makanya inilah cara bagaimana Nabi itu ngajari kita ben selamat sehingga nggak kecelakaan. Ini jadinya masalah kadang-kadang gimana? Maka Buya yang menasihati, sudahlah, ibu sudah terjaga selama ini tidak bersentuhan dengan suami. Nah, anak ibu ketika lahir bapaknya masih status agamanya Islam, gitu. Berarti masih ada darah keislamannya. Tapi ketika lahir bapak wis murtad, berarti ada darah kemurtadan di situ. Nah, piye? Wis nek iso gombole carane piye? Nek gak iso sepasang karo Gusti Allah. Sing jelas nek sampean tetap awar karo iki, maka menjadi musyilah. Pemeneh. Nah, tidak bercerai, maka tetap menjadi hubungan perzinaan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hukum. Makanya ukuran bener itu duduk seneng apa mboten? Cocok apa? Mungkin Pak Marino seneng karo Cina putih ayu, agamane Konghucu, padha senenge, padha cocoke ya. Tenan. Tenan ora? Suwer ya. Nah. Aja-aja nek pas pengajian suwer. Nah, ngomongnya gitu loh. Kadang ngomong itu godoy, kadang-kadang ya tekone mak ujuk-ujuk. Berapa banyak orang yang menyimpang tadi itu. Anak sing ngepek adik dhewe, menggabungkan dua perempuan yang bersaudara. Wong karo bibike ora entuk. Tidak boleh menjamak antara seorang perempuan dengan bibinya. Contoh, aku ngepek bojo Haryati binti Suhardiono. Kemudian adik bapak itu tak pek sisan. Itu ora entuk. Tapi nek adik bapak duwe anak wedok tak pek sisan, entuk. Mas Pupu, boleh itu. Ini ngumpulkan anak wanita dengan bibinya itu tidak boleh. Pokoknya adike dhewe. Nah anak angkate pake oleh. Contoh, seseorang itu punya anak angkat wanita dan juga punya anak perempuan sendiri. Lalu kemudian seorang laki-laki kemudian mencintai kedua-duanya. Dinikahkan boleh, kenapa? Satunya cuma anak
angkat. Boleh. Nih, tapi kalau kakak beradik tunggal bapak, tunggal ibu, pemenah tunggal bapak ibu, nggak boleh. Meskipun sampean seneng, demen, ada nyanyi demenku ke pati-pati, itu demen ke pati-pati. Tapi nek raentuk ya raentuk, namanya cinta yang haram. Orang ukurannya seneng apa ora, pantas apa ora, tapi boleh atau tidak menurut agama. Yang banyak dilanggar sekarang itu ada pernikahan antara agama, di mana laki-lakinya non muslim. Nah, ini benar Qatar itu, tegas Qatar itu, nggak boleh LGBT masuk ke Qatar. Kalau masih pakai identitas, konangan, pakai topi hati-hati itu. Belum topi pelangi abang hijau itu tondol LGBT itu. Ojo ngate yang rukuh pelangi abang hijau kuning itu rukuh LGBT itu. Lesbianis, gay, transgender itu. Qatar nggak memperbolehkan. Kenapa? Tegas Qatar itu. Soal tegasnya nggak diembargo karena Saudi. Saudi itu kan mengembargo Qatar sudah lama, sehingga nggak boleh terbang ke pesawatnya ke Saudi Arabia. Seandainya nggak diembargo itu. Nah, salah satu pesawat murah bagus untuk umroh itu adalah Qatar Airlines, karena diembargo Saudi. Nah, dan Qatar memberikan harga yang murah, terjangkau, tapi Saudi ora gelem. Karena ada kepentingan yang lain, dikatakan konon Qatar melindungi teroris, padahal ya tidak. Ulai Amerika baik. Kenapa? Qatar negara kaya. Seandainya dia itu menggratiskan pesawat untuk umroh itu bisa. Orang kalah kalau Rashid. Rashid ini seorang perempuan ya, yang punya duit 300 triliun. Ketika Immanuel Mercon itu memberikan hukuman kepada seperempuan yang pakai hijab, maka wis apa-apa nggonen tak bayare dendone. Wah, goncang negara Perancis. Kalah karo wong wedok siji. Pakai semua perempuan, silakan. Dendone tak hitungi, tak bayare. Ora ngenteke duit ora lempitan. Ini namanya wibawa. Islam itu punya kewibawaan. Makanya korban, kenapa? Demi izzatul Islam wal muslim. Nah, dia malah agama dingkok-kok dewi saiki agamane kok. Piye ngakune muslim, golek bojo malah non muslim, engko agamane dhewe. Akune Islam karo wong Islam malah gething. Apa enek ngono kuwi? Wah, ombrah-ombrah. Wah. Nah, hubungi karo bangsane salat-salat ngono kuwi. Ini contoh, makanya ukuran kebenaran kembali pada Al-Quran dan Sunnah. Yang dikatakan oleh Allah batil, batil. Makanya fala takunanna minal mumtarin, kamu jangan ragu-ragu. Allah mengatakan ya kerjakan, jika tidak, tidak wis. Ojo minga-mingu. Kamu tetaplah yakin bahwasanya apa yang dikatakan Allah adalah kebenaran. Meskipun orang berusaha untuk mengotak-atiknya. Sekarang itu banyak tokoh-tokoh negeri kita itu, bahkan pejabat-pejabat itu pengen ngotak-ngatik Quran, digulai celai. Setiap usaha, gitu kan, apapun untuk mencari atau melemahkan, bahkan namanya untuk menjatuhkan Quran, tidak akan bisa. Meskipun engkau tetap nekat, tapi yang jelas apa yang kau lakukan adalah kebatilan yang akan mendapat ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Nih. Jadi sekali lagi Al-Baqarah 147. Al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Kalau jangan saya yakin dengan kalam Allah itu benar, udah kamu jangan ragu-ragu. Wong sak jagat musuhi kamu, tenang aja udah. Karena kan wong megang kebatilan itu mang panas. Kaya ngegem bara api. Nek dicekal ya panas, jolenge mati. Makanya ketika Anda yakin dengan kebenaran kalam Allah dan orang-orang merecoinya dan orang-orang megang teguh dibenci oleh orang-orang yang tidak suka kepadanya, tetaplah engkau yakin bahwa selama engkau di jalan Allah, engkau akan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalau engkau menjual kebenaran itu dengan kebatilan,
maka pastilah kita juga akan mendapatkan kehinaan dunia dan kehinaan di akhirat. Oke. Kemudian dalam ayat 26 surah Al-Baqarah dikatakan, kita sama hafal semuanya. Fa'amal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim fa'amal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Nah, ketika Allah membuat perumpamaan dengan seekor lalat, orang-orang kafir mengatakan, opo surat kok nganggo laler, nganggo nyamuk, ya, baudoh. Padahal kalau mereka punya keyakinan bahwa Tuhan-Tuhan patung-patung itu adalah bisa menciptakan, ciptakanlah seekor lalat. Gak iso. Wes nek raso nyamuk, gak iso tengu, gak iso bakteri, virus, iso ora kira-kira. Saya gede ora iso, saya cilik tambah ora iso. Neng kok wong bodho men sik yakin dengan patung-patung sebagai Tuhan, padahal patung iki diencoki laler. Ora iso ngurah. Ora iso ngusah. Ya toh? Diencoki nyamuk, ora iso apa-apa. Makanya kalau itu Tuhan, gitu kan, mestinya bisa gusah, mau lu ngomong. Ler lu ngoler. Ngono gitu. Ngapain nek patung kah laler? Ora iso, apa meneh menciptakannya. Nah, makanya Allah katakan, fa'amal ladzina amanu, pada orang-orang beriman, faya'lamuna anal haqqu mir rabbihim. Ini contoh kebenaran Tuhan mereka. Dengan membuat perumpamaan seekor nyamuk, ternyata tidak ada seorang pun manusia bisa menciptakannya, apalagi patung-patung benda mati. Awake dhewe sak hebat-hebate awake dhewe. Kon ngitung tulang belakangnya dhewe ora iso. Aja wae hitungan. Zaman rumangsa gua-gua, reroso, ngadeg, jejeg, turu, miring, lurus. Coba hitungan tulang belakangmu ono pira? Hitungan ta? Ora iso. Sowen tulang belakang 33 ruas, leher 7, punggung 12, pinggang 5, kelangkang 5 ekor bersatu 4 ruas. Selesai. Tengkorak bagian muka, tulang dahi ubun-ubun, kepala belakang dan pelipis, langit-langit serta lidah. Susunan tubuh awake dhewe ngono kuwi. Nah, dhewe kadang-kadang ora mudeng, nek ora digawe ngerti. Sing ngerti nganggo tok ora iso ngitung. Nganggo tok iso ngitung. Nah, urung nek makhluk jabane awake dhewe, ana jenenge ikan. Yosom banjir, hewan-hewan do mati, sing seneng malah iwak itu. Iwak itu nek banjir malah iso plesir. Namanya Pisces, ikan Pisces, amfibi, amfibia, burung aves menyusui mamalia. Ya, ya biologi. Mana gak mungkin saben-saben wong iso. Ya ora. Coba balenono ta, Sora. Tulang belakang 33 ruas, leher 7, punggung 12, pinggang 5, kelangkang 5 ekor bersatu 4 ruas. Gurune ra apal. Nah itu makanya tadi kita ini kadang-kadang terlalu apa? Terlalu sombong. Kon ngakoni Gusti Allah ya ora gelem. Ada itu gawe tulang ora tahu ngitung, ora tahu ngecek. Ya. Ada orang ramai bicara, dokter tentang apa namanya, tentang asam lambung, jenis penyakit emah, asam lambung. Wah diseksa asam lambung. Jadi orang nyeksa asam lambung itu satu berkas sebenarnya itu. Nah itu sanjo ke piye carane ben asam lambung itu ora kokean yang jero peteng kita ngono to.
Nek ora ana asam lambung, mati wong. Siji, sing tok pangan tuh kadang-kadang perceblokan tok pangan, bakteri macam-macam mlebu kene. Nek gak asam lambung, mati. Enggak mati itu. Tapi asam lambung mati dia. Ya toh? Coba sampean nguntal pelut, sok mati urip jero. Mati. Asem mati. Cecak untalen mati. Wong Thailand itu ya Allah ngeri. Wong Thailand itu jenenge sapi dibelah itu paduke ditokke, domba nang kali dirisi, dukai sambal pangan mentahan. Wah, ayo bakteri piro kuwi. Tapi saya emang tanya, asam lambungnya kuat wong sana itu. Wah, anggene kan Iki lho, paduk itu dirisi domba kali, dirisi kayak sambal, kayak sawi, wong wok astagfirullahaladzim. Si mamu telek-telek. Nang India ora oneh, ora dodo nang Tapanuli, gitu kan. Isine waduk itu diperes, disaring, nggih godhog daging. Oh. Wih, rasanya jarene enak tenan. Oke, coba wih. Nah, jadi si waduk itu ditokke, disaring, diperesi, nggih godhog daging kuwi. Jare rasane kulit daging sing asli enak. Nah, coba Pak Tejo wis tau mangan. Tuh. Nah, jare rasane empuk wis gurih, enak. Kenapa? Nah, karena sari-sari daun itu bumbuan yang paling herbal itu. Nah, makanya ada kisah lucu itu. Anak wong tuku obat itu gandeng dokter serandi obat bingung tujuannya serintil garing. Kok nombe mari ya. Serintil itu. Serintil kerling itu ya kon nguntal, pahit dong obat. Tapi jenenge wong sugesti ya mari ya. Nek kok dodoe malah ras do mari. Apa iki serintil? Wah ras do ngombe. Nah, makanya ada ibu-ibu tanya, Pak Ustaz, saya beli obat tuh enak ngene iki wis. Kowe nek tuku obat itu satu tok waca apa isine. Kenapa? Imam Syafi'i kalau beli obat jangan tanya obat iki isine apa, wis pokoke ndang diuntal selesai. Ora mari-mari wis ngombe obat. Jadi beli obat kapan itu sudah beli obat untuk batuk ini kasih obat Bismillahirrahmanirrahim Allahumma rabbana sallallahu alaihi isbi anta syafi glegek wis do takon isine apa. Nek ngerti isine malah do ngombe obat ora mari-mari. Obat itu daruri gitu. Nah. Tapi nek sampean duduk sesuatu obat. Apa? Nyo, watuk ora mari-mari. Nah. Pak Joko Kanti Wargi itu empedu babi itu. Apa Pak? Lah kok kowe kudu kuwi ngombene. Nah iki wis empedu babi. Wah. Lah aku ora ngerti tak kira apa jebule berarti bar kolu wis ya wis. Nah, nek ngerti dari awal ya jangan berbuat dengan yang haram dulu. Viral di masyarakat nek ngombe uyuhe mboke itu penyakitnya mari. Tapi gimana pertanyaannya? Bolehkah berbuat dengan kencing? Kencing itu najis. Jangan berbuat dengan kencing. Nek waduk tadi itu belum disebut tai sebenarnya, tapi gilani gitu. Ya, isi weteng tadi itu belum termasuk najis itu. Kenapa? Dia belum keluar. Jadi kan segodong-godongan hijau-hijau itu. Ya coba, besok kalau Pak Tejo latihan godok, mungkin rambutnya sana. Dan bahkan tidak ada baunya sama sekali. Malah orang amis itu. Sok coba nak korban godong kantor telek. Persis saya. Dan ojo dikandake. Berarti masak sing mateng ki mengerti ra umbune madu ngono. Ya wis, enak sebenarnya malah tuman itu. Tuwang kono ngono kuwi, ya Allah, ngan mangane ngeri. Makanya kalau nggak ada asam lambung mati orang. Kenapa? Beracun macam-macam untuk pangan kabeh.
Nah, makanya biar asam lambung itu tidak lebihan apa? Jangan makan makanan yang satu kira-kira rodok busuk, mengandung bakteri atau racun sehingga asam lambung tidak naik. Kenapa? Asam lambung itu tentara tubuh dalam perut itu dia keluar supaya menghambat racun. Itu. Lah kuwi mangan barang-barang kuwi ora apa-apa wong kuwi. Lah jenenge takdir Gusti Allah ngono. To meneh. Nek wong sing duwe lara mah itu kan kudune bersyukur. Kok iso ngono? Ora pati gragas itu. Nesu-nesu wae mau nerangke babel semua gitu. Ya toh. Nek dirasa lambung kan apa-apa dipangan. Nah, dirasa lambung kan dhek pikir-pikir lah mangan sing kira-kira aman kan gitu. Ya ora kira-kira. Nah, iya, itu syukur itu. Alhamdulillah. Ya lambungnya lambung piyayi. Mangane ngati ati. Ya sing ngono kae serat cerdas lambung apa-apa dipangan. Nah, toh. Jenenge ku lah, kaya waduk mau dipangan, dirisi, dipangan mentan, wuk. Nang rong neh kuwi jenenge iwak. Iwak laut cilik-cilik itu lho. Mentan dikai sambel pangan uripan ngene iki yo piye? Hah? Oh, cilik ora enak rene. Ya toh. Iya toh. Jadi iwak jenenge iwak mujair cilik-cilik itu lho. Cilik-cilik itu wis dilebokne njero sambel pangan ngene iki. Wah, kita mangan nikmat banget ke mereka. Wah, mangane iwak-iwak cilik ngono kuwi. Mak wader langsung ulek ngono wis. Sashimi kan daging murni itu kan. Itu ora iwak urip-uripan itu. Ada kan harus gila. Nah, sesuai lele dipang kan langsung. Nah, orang Cina itu kalau ngobati liver kan golek itu. Apa kuwi? Pelut cilik itu. Duntal. Ah, eh. Pelut urip. Nah, caman temen-temen cindil cilik itu. Itu. Lah gitulah. Auzubillah. Yang jelas, ini hukumnya. Hukum makanan minuman selama tidak mengandung mudarat dan tidak mengandung bahaya, tidak najis, maka silakan. Cuma permasalahan itu gila ora gila mau. Waduk mong sing mentah campur sambelmu ya ora haram waduk sapi. Cuma perane gila ora mau kan. Thayyib apa ora thayyib gitu kan. Nek pengen thayyib ya masakan dhisik. Ya kan? Kemudian apa kuwi sing jenenge Bambang Tampan nang Facebook itu kuwi lho ya Allah mangane wis godhong apa yuk bekecot lotot was mangan. Ono sambele jenenge Bambang Tampan wong Thailand itu mangan jan sak beride. Enak wong India meneh lho mangan ndoke hitung enak 50 ono. Ndok lho. Jantungnya ora jebol ya ora ndelok ya aneh. Wah, mangan ndok semuanya puas wambel nanti. Wah, tuh. Itu di YouTube itu banyak itu makanan ekstrim, mangan nganti ngeri. Nek wong wedok ketok wonge kuru panganane, lho, akeh. Wes, ilang. Jadi kalau emang pantas tidak pantas, yang jelas kulu wasrabu walatus ribu. Mungkin bagi seseorang itu setengah piring itu separak. Yang sijine rong piring urung krasa ya terus. Itu maksudnya. Lah wong India itu nek mangan ngene kok. He toh, wakem langsung tumbeni. Wah. Wong ngono cara mangan ngono kuwi. Kuwi durung wong Afrika, gandum dijenang, dikepeli kuwi. Wah, tempel sambel plok wis. Jenenge negara mawa tata apa? Desa mawa cara negara mawa tata. Nah. Beda kaum, beda ngaume. Neng Afrika mangan ngono kuwi, wah, tadahe ngeri-ngeri.
Dagingnya, nah jadi kan soto, misalnya mau semono-mono kuwi. Semene sudah di 50 piring ya. Coba wong Afrika, semene siji, blok itu. Walah boros ning ngono kuwi. Kurang. Astagfirullahaladzim. Bedane ku mau. Wong sing paling ngerti wong Indonesia kok. Ya ta. Daging 2 kilo iso ngentoki pirang piring. Bakule bingung jawab. Daging sekilo ya 100 piring nyaut ora? Lah, maksudnya iki sekian penak nang Indonesia iki lho, ngirit itu maksudnya gitu. Nah, ngirit itu. Nah, ya. Jadi wong kono tuh, wah, ada iki mangan daging sekilo segal-ugalan. Di Afrika itu wong siji sekilo kurang. Ya. Wong pirsane semene-mene iki coba bayangno itu. Klik, ya. Klik di YouTube, buka judul apa? Cara makan. Nah, cara makan penduduk Afrika. Was, muasa sak duandang kae segone dadi blek-blek kene wong siji ngadep bayar siji dua kali sak tumpuk entek. Nah korban yang kene ya sekilo ya sak koma. Lah nang kono sekilo wong siji. Nah kita itu bersyukur itu. Belage sapi 10 ya wong orang kampung. Rata. Ha kono sapi siji wong 5 bar. Mangane ngeri ya. Nah, iki lho ngono kuwi lho. Nek tenagane ya rasa tenan. Layune ya banter tenan bal-balan itu. Pangane kaya ngono. Nah, mereka itu memang nagone kuat, kerjanya ya kuat. Mangan karena dia kan kerjanya rapati kuat. Jadi mangannya oke-oke. Hanya kalau mangane roso atau nagone roso ya cocok. Itulah ukuran pantas tidak pantas itu kembali pada adat. Selama tidak melanggar yang haram, maka apa? Maka al-adatu muhkamatun. Adat itu menjadi hukum. Contoh tadi itu. Nang awake dhewe kan mangan kan anggo sendok. Ukurannya sakabak sendok. Nah, kemudian kalau orang Saudi kan mangannya nggo kurma zaman dulu. Nah, tolong dijingin iki Rasulullah. Jadi anggo sendok ya ora salah. Mangan dikepel limo ya ora salah. Wong adate ngono. Lah mereka itu ora serontok. Mangane wong kono, walah wis ngono mau, bek-bek selesai. Sing jenenge ngaduk barang nggo tangan ngene iki wis wong India wis sambel dikenakke wis. Keringet ceramah tulis. Bumbune keringet memang ya wong ngira-ngira ngono. Jenenge perindapan. Jadi buka di YouTube itu namanya golek namanya kuliner perindapan. Sego caroke campur karo daging dulet-ulet dalake nenggen plek pangan. Kadang ngono buahnya campuri asam, campuri gula macam-macam, dodol roti dirisi srek, lebokne ngono srek pangan plok. Sine plok. Dulet anggo tangan, ngudake anggo tangan iki to. Kaose melu mlebu. Itulah wong mriko. Ya ngono ya kono biasane ngono ki ya wis pantese ya ngono kuwi. Makanya pantasnya wong kono ya seperti itu. Pantas awake dhewe seperti ini. Makanya akhirnya kan apa? Tadi itu. Ketika kita masuk satu lingkungan, kita mempelajari budayanya dulu. Oh, mangane kene modelnya gini. Oh, mangane kono sing dipangan dhisik iki ne. Nah, wong Swedia itu nek anaknya dilamar, jawabannya ora omongan, kopi. Nah, ya, suguhannya apa? Jadi kalau saya ke Swedia ngelamar perempuan Swedia itu kepada orang tua jawaban apa? Kopi. Nek legi welcome. Ditompo. Nek pahit ditolak. Lah ono wong Arab lamar wong Swedia. Pahit njaluk gula. Ora mudeng kok. Ora mudeng. Padahal jawabannya kowe ditolak lah njaluk gula. Ora mudeng. Adat di sana seperti itu. Jadi kalau kita dikasih minuman kopi pahit berarti ditolak. Kasih minuman kopi yang manis berarti diterima kan gitu. Nah, yang bener gede jawabannya ya omongan gitu. Nah,
Nek wong Jawa Timur lamar ya anak yang ngene wong tuane langsung dhewe. Aku biyen lamar bojoku ya ngono. Ngene Pak Har itu. Sesine Bu Har kuwi. Parane dhewe. Entuk tampek ra entuk ya golek liya. Keke ora Pak, akeh ngejak wong tuwa ngono. Nah, ade kan rawani ngejak pate Jose. Nah, sing ngomong wong tuane. Mene jantan ya aku maju dhewe. Tembung se. Nah, nek entuk lagi wong tuane dijak. Ra entuk ya golek liya. Kuwi cara Wonogiri. Itu lah ya oke. Kuwi nek bali kono kawin lari sini. Ya tetep layok wis. Nah, kecekel berarti ra entuk. Itulah satu contoh. Ngelamar itu nek Jawa Timur wonge mlaku dhewe. Ora nggo kanca. Nah, parani pokoke ketemu wong tuane jawab. Koncone saurunge isak ya. Nah, aneh tetangga saya itu anaknya dilamar wong lanang semane saurunge ngisa. Nah, kemudian adzan kon salat ngomah, kon ngimami. Pamite wudu ra balik. Wudu ra balik. Ya wis. Berarti ra patut dadi imam. Nah, imam salat ora iso, imam mutek tetep ora iso. Ada begitu kisah itu. Nanti kon imami pamite wudu 12 rawani balik. Ya wis kapok selamoro. Ya dadi wong ngono seperti itu. Macam-macam. Dadi nek lamar tuh ora bareng isa. Saurunge isa ditunggunya teh. Adzan kon imam. Salate ra nang masjid nang omah wae, nang masjid jasa iso ya. Begini Mas, go salat mriki. Oh, ki dereng wudu e. Melayu wis ra balik selawase. Ini namanya imam itu penting. Iso ngimami salat berarti iso ngimami wong wadon sak keluargane. Inilah itu ukuran-ukuran daripada adat istiadat budaya sepanjang tidak melanggar aturan syariat, tidak melanggar akhlak silakan. Bila jelas-jelas langgar akhlak apa? Nah, lamaran suguhane ciu. Nah, wis. Nah, entuk ya. Mantu yang ngono. Kumbu Karnon aman, rapat tok. Nah, tapi berkumpulan jarengan lah, wis ra entuk itu. Jarengan tuh jarengan. Ayo wis golek cuk mau. Wes, midodarene ya ngono. Aku mbiyen nang Adisono iki lho. Nang kene lore Mbak Ranti iki Ramat iki Ramat. Ranjang. Ora ketok ngono. Wah. Zaman semono kan masjidnya Darussalam iki cih cilik, kemudian juga muslim nang kene Al-Hidayah. Ya loro kuwi masjidnya Al Riyadhah. Ngremajane biyen solid-solid kuat-kuat. Carane ngelangi wong main dene pengajian, saurunge wong besok mantu pengajian sih. Wah, wong main perang-perang kalangan. Dadi kene ngaji kene main. Aku ngisi ning walang lawang Junjing itu. Jam 09.00 aku urung rampung di sini. Weh, ngaji ndang-ndang selak main iki lho. Weh, dian aku ngono. Lah kae wong ngene. Kuwi lho. Kalau lar koperasi iki lho, sing koperasi jenengan sok melu lho. Anak saya nggih cuci motor ta ya. Dene ngono kuwi, wah jan anak. Sapa? Dadi mantu anak remaja masjid Al-Hidayah lho. Ngajan rono. Wis pokoke ayo berusaha caranya pengen ngilangi ngono kuwi. Wah. Nggak setengah-tengah donak-donak, ngaji suwe ram, celak main ngene kok. Wes ya Allah, tahun-tahun ini tahun 93 itu. Kurang suwe itu. Kurang suwe ya 93 dia. Nah, terus yang ngono kuwi pe bangsa ngene kamune Pak Gimane sudah ngono kuwi. Saya alhamdulillah. Artinya kan perubahan gitu. Biyen ngabot dakwah nang kene ngabot tenan. Nah,
Kene nggih ngaji mburi kalangan akeh kok. Hampir-hampir wong tetak wong mantun mesti nganggo. Lah neh ning nganyel kene iki ning praon. Nek wong mati, wong lula ning kono mati, ora ndek biaya, diundang tukang main coba. Termasuk panitiane saiki wis ngaji. Wis ngaji. Wah, jebule tukang main kondang ngendi? Wong Jeron. Wong Jeron wah, juragan main jati-jati gede-gede itu. Nah, saya Mbak Kosim, saya cerita. Lah kuwi pusat main undang wong ngono selesai. Akhirnya entuk duit piro? Petang juta. Cuke petang juta. Kuwi nggih ngopeni tuku terblo macam-macam nggih nguburke. Nah, zaman biyen ngono kuwi. Udene mbok sarkeler iso urunan bareng-bareng wis ora, lah iso ra metu main. Bila dia cepat itu nganggo main iki mau. Wah. Iki lho. Saiki ya reneng, enek wuyo. Wuyo-wuyo. Si wuyo-wuyo. Ayo ditinggalno, sing itu tetap harus diperangi. Sithik-sithik. Ojo ngantek ana khamr. Kenapa? Ada khamr hilanglah berkah daripada amal itu. Karena ada 10 orang yang dilaknat Allah gara-gara khamr. 1 yang menyediakan bahannya. Tani kerjasama karo pabrik kayak gitu. Wis kena. Kemudian pemilik pabrik yang mengolah, semua karyawan yang ikut terlibat, kemudian kurir yang menghantar, kemudian label yang membuat labelnya, kemudian yang menjualnya, kemudian yang membelinya, yang meminumnya, yang nyepai, bahkan ngancani mendem. RT anak mantu woyo-woyo atene ngancani kena iku. Harus ngeleng ora mau ora dilenge malah ngancani ngeleng to. Entuk mendem. Malah ngancani kok. Nah. Ngamanke padha. Cepake nggon iki, nyepake nggon main padha wae. Kuwi lho. Ini berat itu. Itu sing nyepaki, bahkan sing nyepaki nggon sing ngancani nggon itu kena laknat Gusti Allah. Makanya sing ngene iki berarti kudu diberantas alon-alon. Dilangi, diganti dengan kebaikan-kebaikan. Piye? Ya denenge pengajian, denenge tilawah. Kalau di Afrika itu malah enak apa? Nenek wong mantu nganggo apa? Festival baca Quran. Wow. Ngundang korek 5. Kono do nonton maca Quran. Nanti oh Akbar. Wah, ngeri-ngeri ya bacaane apik-apik. Nah, ada wong mendem itu. Ora enak maca Quran karo mendem ora enak. Mereka Afrika, masa dhewe wong putih-putih kalah karo wong Afrika sing ireng-ireng. Arepe mantuwe ngundang korek 5 kon maca festival, gak ono pengajian, macane kurang klito hiburane. Saat dhewe nek kene malah arepe mantu malah boyo-boyo karo ngundang campur saru. Aku mundur alon-alon wis. Lekong malah karo-karuan. Iyalah, kita harus mulai merubah menjadi lebih baik. Ya karena awake dhewe nek pengen diridani Gusti Allah ya tindak sing bener. Nek gak pengen diridani ya hati-hati. Aja melu-melu cianjur gitu loh. Nah, ternyata sana itu ya banyak maksiat. Meskipun tujuan Allah ya ono maksiat, tapi nang tamane ben yang-jangan kok piye. Dipoto lho, lakone ngene iki lho. Ya Allah. Lanang wedok itu ngono-ngono kuwi. Nang tamane dudu bojone wis macam-macam. Bahasane itu making in love. Itu satu contoh. Ngeri. Makanya ya, kalau kemudian digitukan ya meskipun ada secara ilmu BMKG itu ya enak sing gagian gini ya tetap sunatullah tibone kapan. Jangan kita kemudian begini. Wah, nek maca gen TV mau BMKG mau Solo kemudian Sragen itu paling aman. Gak ono patahan, gak ono lempeng sing arepe putus gak ono. Aman. Ya. Aneng jangan bikin kemudian gampang ini lho. Wong wis lara nemen kan cedak pati. Kurang karuan sing nom geleng-geleng ngadeg ora mati. Ya toh? Mungkin ora kena tugelan lempengan bumi. Loh. Iki mau aku mulai ke pengajian kon Barkase.
Pak Tip lihat nibo nang Tan Barok sing sawah. Angine bianter mantu wademan doyong-doyong ngene kok. Trek wae. Anti goyek-goyek kok iki angin kaya ngene banter. Ya Allah. Iki lagi kaya ngono. Anak teko ning mudah dibanterke meneh. Ya angin dapur, kaum Ad. Wis entek. Mari kita banyak memperbaiki diri, jangan menunda. Baik, sudah Isya, kita sambung besok lagi insyaallah. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.